Sini tripura saro finance education kere ingmani bai. Tini haiwo sin tripura se bisiono belai neng khanawi tong ha loan trebo kasajak hnei. Loan kaisa jaga nalangkha o loan no swani bangai te kaisa loan na philangkha. Ai bono supiani ba te kaisa loan na philangkha khaiwoi interest to bare isi tongo. Hakene loan trebo kasajak khaiwoi tini haiwo sini tripura saro kabangma ne belai ne derai tongmani sing nugui tong. Tani bangai finance education kerui ni bangai na asset liability manage khaiwoi ni bo kerui ni bangai na. Sing nug loan na lai mani si bakhebo kaisa no program khaya ni bangai si loan na lai mani rok nug laibo. Tabo example bai tak birthday busa birthday khai ni phangkha. Busa birthday khai ni rang kerui ngui tongkha bos loan na osi busa birthday khai payo. Ke je loan na mane jagawo to masuna interest hos masuna poila osi rang sikre ngi tong loan na osi khai pa mana waisa bai rang pari pa biang no supi sinai ba biang ni rang bai sunai bono rang kre filangka te kaisa jaga hai ni hai loan na bono supilangka oro bo interest pai filangka oma hai khai bone sini boro belai ne o education kre ni ba ne loan trebo ko sai tong ke bono no sum borong ni thaneo sung serengai जों तक जे यूथ तंनाय रग बहायनो फाइनान्सर ओमा हाय गाल्टी जों खायलायबाय या बनि बाङैनो जों तिनि हायो ओमनो तै कक मासा लायग्रा सिनाय नारि जों अर जागा लोन ट्रेप नि बहायनो बाहाय फाइनान्स एजुकेशन नाय तंका सिनि जराबो ngै फानो मानो बरक हाय ngै तंमनि फानो जों ngै मानो के बरक नि हाय जों बानचे वानि थांखा ओंखायनो जों पहिलाव एसेट लायबिलिटी नो जों माबुसि लायग्रा नाय एसेट जे मानै no income khaiwi robo o manai khana tabok asset ngai thanga ke je manai no nawi bor bading kaisa kisa mane o manai na nala ha bono khoros khairoi tongo income khairoya ke bo hairong khana belai ne bo liability o ngai thangla ha ta example bai jing bono busiwan naile ne nung nok tangai bara la ha bo kaisa asset ngai thanga Nini bara ni mase ni rang phaiwi tongna inkena bokhane asset ngai thanga tabo nung gari asuk samus ne personal or jaga nung gari paina la ha ge gari no tang ngai thangna ha gari ni nin installment masu sinai gari ba mungsa dera khe masna rupi sinai ge gari ni simi income si imle ne khaliya ga asuk gari needs bu nang ya asuk nang ya just sok ni bangai just nijeni comfort zone ni bang nalha bokaisa liability ngai thanga inke bohaite ne asset liability jing masina inke no bohaina na asset no focus jing ma khailena bakhe bsini rang koba koksini oro 10000 rang to 10000 no kaisa jaga invest khai bakhe bojno rang kamai khairo na bono jing manai leinai ke tini hayo jing yot tongnai ro jing srai tongnai ro jing tini haini simine o manai na jing sila hangkhe जों बुसकां सालो ओ मानैनि यगै माननाय बाकेन माले जों इनभेस्टमेन्ट न सोंगै दिनै हायो इंडिया स्टॉक मार्केट अरो जागाव बेलाय न ग्रोथ स्पीड के ngै तंगो के बो फ्यूचर ना हायनै बेलाय न कानाय जों सिवै तंगो केतांनि बाजेटबो रूट कन्स्ट्रक्शन रूट नि बाजेट तेबो बारा जफिउ बिल्डिं टानि तेबो बाजेट बारा जफिउ के बरो सामुमान फिउनाय के बरंने जे कन्ट्राक्टर खैनै or jaga company kotom tongo or jaga ro invest khai man to oma ikhen sam stock market hairo tini hayo nung college ban porai tong khang khen stock market hayo nung maso 1000 2000 fan invest khai thang khang khen bahai ngai thana one so goi nai di boni bangai na sung stock market ro invest khai ni tini ni simai ni sung mas hung lai nai tini nung college porai tong kho 3 বছর বা 4 বছর নং 2000 ন ইনভেস্ট খাইতেন বমা হাই লেভেল সাवै थांना बमा हाय खेबो इंडिया स्टॉक मार्केट ग्रोथ ngै तो बनि बांगने इनभेस्ट खायनि ताबोनो सिमिनि सोरंदि ताबोनो सिमि सोरंखे नों जेबो कॉलेज पाइने जेबो नों ग्रेजुएट न आफरंखनि ने थानिबो लाख न रां ngै पाइनाय हने इनभेस्ट खायनि सोरंदि किसा रिसर्च खायबो किसा अरो टाइम रोबो सोरंखांखनि ने लाइफ चेंज फानो ngै थांनाय हानि बांनो इनभेस्ट खायनि सोरंदि अरो जागा तलाव डिस्क्रिप्शन लिंक रजा तो ओ लिंक नि सेमैनो ब्रोकार जॉइन खरि स्टॉक के न और फंडामेंटल स्टॉक नो
research khayo je sajak mani no invest khaini chengsi di so ambai love you